Gdzieś w hotelowym korytarzu krótka chwila, splecione ręce gdzieś na plaży, oczu błysk, wysłany w biegu krótki sto krotka śniegu, dobra myśl, to wciąż za mało moje serce, żeby żyć. Zamysł spektaklu był taki, że postanowiliśmy młodzież zapoznać z muzyką z lat naszych. Wybraliśmy utwory, których oni nie znali, a jednocześnie teksty tych wszystkich polskich kawałków były napisane przez ludzi w ich wieku. Wszyscy autorzy tych tekstów mieli po 20, 22, 3 lata. Więc, a ponieważ minęło 15 lat od momentu, kiedy one powstały, to postanowiliśmy je wciągnąć do spektaklu, żeby im pokazać, że ludzie w ich wieku potrafią też pisać takie teksty. A drugi jakby poziom sprawy to był taki, że wtedy w zespole odeszły trzy osoby, dwie wyjechały studiować, jedna przeszła do innego zespołu i mieliśmy taki obóz taneczny w Jadwisinie pod Warszawą, gdzie było dość ciężko i z takiej dramy, która została włączona do spektaklu, kiedy oni mogli sobie w ciągu jednego wieczoru wykrzyczeć wszystko, co o sobie myślą, co czują i jak trudno jest powiedzieć kocham cię, jak trudno jest powiedzieć nienawidzę się. I postanowiliśmy wykorzystać tę dramę do zbudowania spektaklu, który opowiada o ich uczuciach, o ich namiętnościach, o śmierciach w rodzinie, o odejściach, o rozstaniach, o nowych fascynacjach. Thank you.
składa się z trzech części, to znaczy jedna to jest młodość, taka kiedy się bawimy i nic nas jeszcze w życiu nie przeraża, nie dotyczy. Druga to już taka, kiedy zdarzają nam się właśnie pierwsze miłości, pierwsze rozstania, pierwsze śmierci rodziców. No i trzecia taka, która, gdzie już jesteśmy dojrzałymi ludźmi i kiedy zaczynamy rozumieć świat i wszystko to, co dookoła. Także z takich trzech części i ta polska muzyka nam trochę w tym pomogła. Spektakl nazywa się Tak trudno, bo jest o tym, jak jest trudno żyć, tańczyć, kochać. Bardzo wiele emocji, ale tego też chcieliśmy, bo to taki, my to nazywamy takim spektaklem na wyżyganie się, żeby wyrzucić wszystko z siebie to, co złe i tylko oddać swoje ciało muzyce, rytmowi i to, co mogę jakby wytańczyć z siebie.